Ayikhala. Nawu mina nginandaba la mamncane. Hawu, awumimi mamncane. Uyakwazi ushuta sakho. Hello khala, hello. Ayikhale. Baveze bonke. Khona ungaveli ke. Usabani? Ngiyambona No, now, nazo. Ubona ngathi uvela uzongiveza ku Facebook nani? Bazongiveza ngiwa. Baveza bonke. Ngibele singazo isipuni. Ngabe bakusikhona esikoleni la ngabe mina makudliwa lapha esikoleni. Ngazi esikoleni makudliwa kuyalokhuzwa. Manje amnandi lo beetroot. Ngathi ngingadla kakhulu. Yini beetroot ngesiZulu? Ya, lo abawenza. La la Yakhala. Isipuni. No, ngithatha inyama mncane. Nasibe. Susuthi la. Inhliziyo mina mncane ayikho right. Vele.